Чӑваш улӑпӗн Иван Яковлевӑн ячӗ халӑхӑмӑр асӗнче ӗмӗрлӗх. Унӑн ҫутӑ сӑнарне ҫӗнӗ ӑрусем упраса пурӑнтӑр тесе Чӑваш наци конгресӗ хастар ӗҫлет. Тинтерех ун елчисем патриархӑмӑрӑн тӑван тӑрӑхне ҫитсе пуҫ тайрӗҫ. Сире наци конгресӗн пресс-служби пуҫлӑхӗ Зоя Яковлева Тутарстанра хатӗрленӗ сюжетпа паллашма сӗнетпӗр. Чӑваш наци культурин чӑн-чӑн улӑпӗн Иван Яковлевич Яковлевӑн ячӗ чӑваш халӑхӗшӗн яланах хисеплӗ те чыслӑ пулнӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн унӑн ырӑ ӗҫӗсен хакӗ халӑхсем хушшинче ӳссех пырать. Кашни ҫулах чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӑмӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ кун ӑна асӑнма вӑл ҫуралнӑ яла Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкине хӑнасем килеҫҫӗ. Кӑҫал та юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресӗн сумлӑ ушкӑнӗ Шупашкартан Кӑнна Кушкине ҫитрӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ туссем! Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире пирӗн аслӑ аттемӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫуралса ӳснӗ ҫӗршывра. Хӑнасене чыслӑн кӗтсе илме Теччӗ районӗнчи администраци ертӳҫисем, Чӑваш наципе культура автономийӗн районти ертӳҫи Володар Тимофеев тата вӗрентекенсемпе шкул ачисем пуҫтарӑннӑ. Иван Яковлевич Яковлевӑн чун ыратӑвӗ вӑл чӑваш шкулӗ, чӑваш ачисем, чӑваш халӑхӗ, чӑваш ҫӗрӗ пулнӑ. Иван Яковлев ентешӗсем Чӑваш Республикинчен килекенсене ӑшпиллӗн кӗтсе илнинче вӗсем чӑвашлӑхшӑн тунсӑхлани, чӑваш культурине хисеплени сисӗнет. Кӑҫалхи тӗлпулура Кӑнна Кушки шкулӗ хупӑнма пултарасси пирки ҫӳрекен сас-хурана уҫӑмлатрӗҫ. Халӗ ку шкула хупасси ҫинчен мар, шкултан гимнази тӑвасси ҫинчен калаҫу пырать иккен. Ҫак гимназинче Пӗтӗм Раҫҫейри пултаруллӑ чӑваш ачисене пуҫтарса чӑн-чӑн чӑвашла вӗрентесшӗн. Ку енӗпе Теччӗ районӗн депутачӗ, вырӑнти чӑваш наципе культура автономийӗн ертӳҫи Володар Тимофеев хальхи вӑхӑтра самай пысӑк ӗҫсем туса ирттерет. Паллах, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те Кӑнна Кушкине пушалӑпа килмен. Паллӑ поэт Светлана Асамат авӑ хӑйӗн тин тухнӑ сумлӑ кӗнекине пӗрремӗш хут кунта пахаларӗ. Чылай кӗнекине шкула парнелерӗ. Килнипе усӑ курса ЧНК хастарӗсем кунта ҫуралса ӳснӗ, чӑвашлӑхшӑн ҫунса сахал мар ырӑ ӗҫ тунӑ паллӑ ҫынсен асӑну вырӑнне те ҫитрӗҫ. Часавая кӗрсе вӗсемшӗн ҫуртасем лартрӗҫ.